Engka tu tau, Pak, mungkin penghasilannya lebih cedde daripada idi. Jama-jamanna lebih marejja daripada idi. Gajina de' nasiaga, akan tetapi, alhamdulillah, dengan kesederhanaanna mereka mampu untuk berkurban. De' kaki masiri di sesena Puang Allah Ta'ala ketika orang-orang yang diberikan rezeki lebih sedikit dibandingkan idi, diare doi lebih cedde daripada idi, diare gaji lebih cedde daripada idi, akan tetapi mereka mampu untuk berkurban, sementara idi iye masagenae bergelimang dengan harta, de' nacappu gajitta siulengnge yakko makkorobaki, engka mupa tataro-taro. Kenapa kita takut untuk berkurban? الحمد لله. الحمد لله الذي حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أيضا: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر. صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Engkaki sukkuru mappuji temmagangka lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kesempatan yesoe pada engkaki nawareng acengkekeng, pada engkaki nawareng umuru, engkaki nawareng pappakedo Puang Allah Ta'ala untuk sama-sama hadereki lalenna masigitta iye, untuk laksanakangngi kewajibatta selaku hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaritu engkaki polei masigie di essona Juma, engka disalai sininna jama-jamang linota, disalai sininna perkara-perkara jama-jamatta demi untuk datang memenuhi parobbi'na Puang Allah Ta'ala, sujud sebagai bukti ketaatatta lao di sesena Puangnge. Salawat pappasalama kepada baginda Nabiullah wa Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah uswatun hasanah, teladan yang terbaik untuk idi maneng. Engkaki sengi berharap di Puang Allah Ta'ala. Engkaki millau doang, mudah-mudahan nanti di esso ri munrinna Puangnge kita mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Sungguh liwe ega nikmat nawarekki Puang Allah Ta'ala lokka idi hambana, lokka idi atanna, sininna makhlukna Puangnge, semua diberikan rezeki oleh Allah tanpa terkecuali. Bukti asukkurukenna tasseddie rupa tau ri sesena Puang Allah Ta'ala, de nagenne dengan ucapan kata alhamdulillah, tetapi to sukkurue di Puang Allah Ta'ala, engka nagambarka Puang ilalenna Quran malebbi'e, "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya saya sudah memberikan begitu banyak nikmat kepadamu, kata Allah. Maka naseng Puang Allah Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar." Maka engkai tettongeng sempajangnge na engka toki makkoroba. Artinya jamaah Jumat, to mateppe'e di Puang Allah Ta'ala, to sukkuru'e di Puang Allah Ta'ala, maka mereka membuktikan rasa sukkuru'na yatu, iyanaritu engkai natettongeng sempajangnge madeceng. Jadi, yakko engka tau nasessukkuru alena, naiyakia de' namassempajang, maka de' nasukku sukkuru'na di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka naengkai tajagai sempajatta. Na iyatona ri sempajangnge jamaah Jumat adalah salah siddi ibadah yang merupakan kewajibatta lao ri sesena Puangnge, na de'to namaega wettu naillau Puangnge untuk sujud, lebbi maega wettu nawarekki untuk massappa atuo-tuongeng lino, untuk massappa dalle, untuk massappa warang-parang. Allah hanya minta cedde wettutta bawang untuk sujud lao ri sesena Puang Allah Ta'ala, maka luangkan waktu itu, aja'na jama-jamang linota mancaji penghalangi bagi idi untuk bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mumaega doi namadeceng sidekkata, mumaega doi nakimenre ku tana marajae, naiyakia de'gaga sempajatta, maka de' diulle luntui sininna pahalana. Nasaba magi? Kunci dari semua amalan kita, as-salatu miftahul khair. Salat itu adalah kunci dari semua kebaikan. Maka sininna idi rupa tauwe jamaah Jumat, engkai tajagai sempajatta madeceng-deceng, nasaba iyare sempajangnge malomo nagaukeng bagi orang-orang yang punya iman yang ada di dalam dirinya. Nasaba yakko engkai dipelajari sempajangnge, maka sininna kita ini rupa tauwe semua bisa untuk melaksanakan sholat. Taulle manemmo sitongennae massempajang. Nasaba liwe' naretta kemudahan Puang Allah Ta'ala, yakko de' diulle tettong, maka bisa kita sholat dalam keadaan duduk, de' diulle cado, maka bisa kita sholat dalam keadaan berbaring, de' diulle berbaring, cukup dengan isyarat bawang. Artinya, iyatu sempajangnge nawajikkeki Puang Allah Ta'ala, nasaba naisseng Puangnge, makkada sininna rupa tauwe pasti naulle natettongeng nagaukeng diasengnge sempajang. Maka jamaah Jumat, salah siddi pembeda idi antara Islam na taniae selleng, iyanaritu terletak pole di ibadah sempajanna. Jadi, yakko mangakuki sukkuru di Puangnge, de' nasukku hanya dengan ucapan kata alhamdulillah, tapi engka toi itettongeng sempajangnge. Yang kedua, to sukkuru'e di Puang Allah Ta'ala, fasalli li rabbika wanhar. Mereka juga mau untuk berkurban. Sebentar lagi jamaah Jumat, elo yattamari iyanaritu hari raya Idul Kurban. Naillaui cedde waramparatta Puang Allah Ta'ala untuk kita berkurban di tahun ini. Aja mennaki sengngi tunda-tunda diasengnge makkoroba, padahal kita sudah punya uang. Egana tu kasi rupa tau, di tahun yang lalu mungkin nappai nanniakeng alena untuk makkoroba di tahun ini, makkeda tappai mappia umakkoroba, padahal di taung mallaloe dia orang yang mampu, sigennekkenni dalle'na, tapi mereka menunda untuk makkoroba, tapi belum tentu iyare taungnge mereka masih diberikan umur oleh tahun ini. Makana idi engkai nawareng dalle Puang Allah Ta'ala jamaah Jumat, engkai disisipkan iyaro waramparatta, engkai kinniakeng, mudah-mudahan iye taungnge kita juga bisa ikut untuk berkurban. Nasaba persoalan koroba, insya Allah, engkaki tu naselleang Puang Allah Ta'ala apa yang kita keluarkan, maka Allah akan lipat gandakan dari pahala itu. Sininna bulu-bulunna, sininna cera'na, yang ketika menetes ketika kita berkurban, maka kelak di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, elo manengngi rekeng mancaji siddi appalang dan juga akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako engkaki kembali membuka sejarah daripada kurban, na iya idi iye jamaah Jumat, na de' nasiaga naillau Puang Allah Ta'ala lo didi. Makkoniro kira-kira Nabi Ibrahim alaihissalam, anak semata wayang yang lama beliau nanti-nanti, anak nailla-illau di Puang Allah Ta'ala. lalu kemudian tiba-tiba engka parentana Puang Allah Ta'ala untuk mengorbankan, untuk nakkorbangang iyaro ana'na yasengnge Ismail. Tapi Nabiullah Ibrahim alaihissalam demi parentana Puang Allah Ta'ala, maka Nabi Ibrahim lebih memilih parentana Puangnge dibandingkan anak semata wayang yang sudah lama dinanti-nantikan oleh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim anakna dillau, akan tetapi beliau rela untuk mengorbankan itu. Na iya idi jamaah Jumat, tania anakta naellau Puang Allah Ta'ala. Allah hanya minta sedikit penghasilatta. Cedde bawang penghasilatta elo ipake makkoroba. Sedikit saja dari sekian egana waramparatta, sedikit saja dari sekian egana tabungatta, hanya itu yang akan kita keluarkan pada hari raya Idul Kurban nantinya. Maga namatane senna idi untuk pasui waramparatta untuk kita korbankan di tahun ini. Pernah kita mendengar, engka siddi kisah, bagaimana seorang pemulung yang pekerjaannya biasa-biasa saja, akan tetapi dengan keteguhan hatinya, dengan keikhlasannya lao di Puang Allah Ta'ala, dengan keyakinanna lao di Puang Allah Ta'ala, nasaba memeng eloi makkoroba, mattau-taungi beliau simpan tabungan-tabungan itu. Alhamdulillah, seorang pemulung bisa untuk berkurban. Magini idi iyewe yang punya gaji, yang punya penghasilan tetap di setiap bulannya, apakah kita tidak mau untuk berkurban? Terlalu hitung-hitungan kita di hadapan Allah, yakko nawarekki dalle Puangnge, lalu kemudian kita tidak mau untuk melakukan itu. Mumpung masagenaki, Pak, maka niatkan kita akan ikut berkurban tahun ini. Jangan sampai di tahun yang akan datang, dena nawarekki umuru Puang Allah Ta'ala, nasaba iyasengnge tu ibadah, aja mennaki sengngi tunda-tundai, karena yang namanya ajal, de dissengngi makkeda siagai romai nangka napoleiki diasengnge amatengeng. Maka mumpung Allah masih berikan umur, mumpung engka muparo laleng dalle nawarekki Puang Allah Ta'ala, cobalah niatkan dengan tulus pada hari ini. Iyare di essoi Juma, mari kita sama-sama niatkan dalam hati kita. Apalagi memeng de'epa nangka makkoroba, padahal diarengngi dalle, diarengngi jama-jamang, diarengngi amanah waramparang di Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian mereka de' naelo nakkorobangeng waramparanna. Renungkan jamaah sekalian, jakkamme sininna waramparang iya nawarengngekki Puang Allah Ta'ala nanti di esso ri munri, justru nabaliang mekki bawang, nasaba magi tidak kita belanjakan harta itu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taitai, engka tu tau, Pak, mungkin penghasilannya lebih cedde daripada idi. Jama-jamanna lebih marejja daripada idi. Gajina de' nasiaga, akan tetapi, alhamdulillah, dengan kesederhanaanna mereka mampu untuk berkurban. De' kaki masiri di sesena Puang Allah Ta'ala ketika orang-orang yang diberikan rezeki lebih sedikit dibandingkan idi, diareng doi lebih cedde daripada idi, diareng gaji lebih cedde daripada idi, akan tetapi mereka mampu untuk berkurban, sementara idi iye masagenae bergelimang dengan harta, de' nacappu gajitta siulengnge yakko makkorobaki, engka mupa tataro-taro. Kenapa kita takut untuk berkurban pada hari raya Idul Kurban nantinya? Mudah-mudahan jamaah Jumat, asbab kita berkurban mancaji seddi bukti sukkuruketta lao di Puang Allah Ta'ala, nasaba dalle nawarekki, maka kita kurbankan harta itu di jalan Allah, insya Allah de' tu gaga sia-sia, massangadinna Allah akan senantiasa menggantikan dengan hal yang jauh lebih baik untuk diri kita. Aja lalo nappura ragu-ragu, nasaba jancinna Puang Allah Ta'ala adalah janji yang pasti, de' napada jancinna rupa tauwe, terkadang najanciki, tapi de' natepatiwi jancinna, alias lari dari jancinna. Na iyakiya jancinna Puang Allah Ta'ala, tidak usah ragu, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti akan memberikan yang terbaik untuk kita semua. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim.